inibusise. Amen. Manithathe lithuba ke ndiphinde ndibulele kakhulu ku Sister Boy. Amen. Obesiqhubela iprayer apha kule ndawo. Amen. Amen. Hallelujah. All right. My topic tonight, it says Jesus Christ is in the Old Testament types. Amen. That's my topic for tonight. Omba enthetha kuwe uthi uYesu Kristu ukhona kwiTestament endala kwindidi okanye inhlobo. Jesus Christ is in the Old Testament types. uYesu kwimifuziselo ye Testament endala. Amen. Sikhona bazalwane. uYesu kwimifuziselo endoni ye Testament endala. Praise God. So what is biblical typology? Biblical typology. Intoni imfuziselo yeBhayibheli? Amen. A type is a person, Imfuziselo ngumuntu, event, isehlo, or anything in the Old Testament noba intoni na ekuTestament endala that foreshadows efanekisela a corresponding person, event, or thing in the New Testament. efanekisela umuntu into nesehlo kwiTestament entsha. Amen. So whatever you're going to see in the New Testament, Noba intoni na ozoyibona kwiTestament endala it was a shadow in the Old Testament. ibifanekisela kwiTestament Amen. endala. Praise God. So in the New Testament it is revealed. KwiTestament entsha iyavezwa. Praise God. So last year we talked about Jacob's Naziga ladder. Amen. Kulonyaka kuphela sithethile ngeleli kaYakobi. We do remember that. That was last year. Amen. Kulonyaka kupheleyo ngoku. Where we were saying Jesus Christ is the antitype as explained in John chapter 1 verse 45 to 51. Apho besisithi uYesu Kristu ungumfuziselo. Amen. Yakhumbula pha eziveza athi ndiyilaleli. Praise God. So Jesus is the ladder by which God came down to man. uYesu Kristu uyileli apho le yasetyenziswa nguThixo ukuthi aze kubantu. Amen. So in order for God to come down, ukuze uThixo akwazi ukuza ezantsi, Jesus was a bridge. Amen. uYesu wayebhlorho. That is last year bazalwane if siyakhumbula. Amen. So now today ke is a continuation. Namhlanje Amen. siyaqhubeka. 2025 is a continuation. Amen. 2025 siyaqhubeka. Nayibona ba imnandi bangabe wanje ngomca ngento enzela iqhobo njini. Uthi ukuthi ke ngoku your notepad is very important ungaboyilahle. Amen. Hallelujah. Bengicela isitya somnikelo. Now second king number 2. Sithe number 1 Jacob's ladder. Ileli kaYakobo. Number 2 okwesibini the brazen serpent. Nyoka yobhedu. Amen. The brazen serpent. inyoka yobhedu. Amen. Sucinga mntana. Hallelujah. That's number 2. Okwesibini. Amen. That's what we're going to talk about and then we close. Amen. Sawuthetha ngaloo nto sivele emva kokosigodwa. We are reading on the book of Numbers 21 verse 4 to 9. Incwadi enye Buya mntanam. Buya ilate bayikho. Ngeke uphoswe imiyalezo bayikho ilate ngoku. Amen. Chapter 21 verse 4 to 9. Amen. Amen. 4. Yes. Banduluka entabeni yeHore ngendlela yolwandle olubomvu ukuba bajikele ilizwe lakwaEdom. Bakhathazeka abantu endleleni. 2:5 Bathetha abantu ngoThixo nangoMoses bathi yini na ukuba nisinyuse eyiphutha size kufela entlango ngokuba tu isonka tu namanzi umphefumlo wethu ukruqukile sesisonka sikrathu-krathu. Kathu-kathu. 6 uYehova wathuma iinyoka ezinobuhlungu ebantwini zabaluma abantu
kwafa abantu abaninzi bakwaSirayeli. 7 Beza abantu kuMoses bathi, sonile ngokuba sithethe ngoYehova nangawe, thandaza kuYehova azisuse kuthi iinyoka ezo. Wabathandazela ke uMoses abantu. 8 Wathi uYehova kuMoses, zenzele inyoka enobuhlungu, uyixhome esibondeni eside, kothi bonke abo balunyiweyo bakukhangela kuyo baphile. 9 Wenza ke uMoses inyoka yobhedu, wayixhoma esibondeni eside, kwathi yakuba ithe inyoka yamluma umntu, waza wabheka enyokeni yobhedu waphila. Amen. So niyayibona ba uNkulunkulu uyamohlwa umzalwane ohleba ngomfundisi. Yevile madoda ahlebayo bakhona amadoda ahlebayo ivile. Ngoba anqaba David. So sivile. Amen. Bahlebe ngomfundisi. Amen. Iyadika lejeli ukudala kusiwe kanana bathe bakroquka qha bathetha. Bagqithisa bathetha nanga lo Thixo kaMoses. Yabona yonke into yenza every day iba waste. Amen. What we are doing now, we are sharing the word. Kuyasenza ngoku sabelana We are sharing the bread, I mean. Sabelana ngesonka. The word is the bread. Izwi So they get tired ke ngoku baqoma. Hey man, uyabona basiyuca. Ukuyuca ke uyisonga kuthi ukuthi the message of Moses. Amen. Umyalelo kaMoses. Bayuca, the bread is the word. So when Moses sharing the bread to them, uMoses ebanika isonka, aqala ukuyuca lento hayi. They discuss about that. Amen. athetha ngalonto. Bathetha kakubi ngoMoses nangoThixo because xa undermine the message, you undermine uThixo, not the Moses. Because nguThixo othi Moses yithi kwaba bantu. Moses angaze into esonka. Ungumthunywa qha kaThixo. So isonga umuntu ozenze isonga bani uThixo. That's why ithi bathethe kakubi ngoMoses nangoThixo. Bathethe bathini? Bathetha ngesonka abantu. Amen. Yabangela isonka ke ngokanti ngeli xesha bethetha ngesonka kulumke ukuthi uthetha ngale into kanti sewupointe phakuluwa. So we must avoid izinto that will put our lives in a danger. Masizibaleke izinto ezawuboya ukubombe engcopheni. You will come to the altar and need prayers, but once again, no man lento I diwenanga na mademon na Satan. Isilapha endumile ndithetha kakubi ngoThixo ndiba mna ndixeka le ndiyibonayo. Amen. If the man is sent by God, xa uthukayo mhlawumbe masithi uthuka uSunday service, I didn't come with the idea uba makukhonza uThixo Sunday service. Mna ndithunye ndizalwe kukhonza Sunday. So immediately xa uthuka even the weekly services unxibeka kwinto zibhaqa wena uthuka uThixo, and it cost them. Amen. It cost them. So imilomo yethu ngaske siyigade baza ku-2024-5 that singaziqalekisi. We curse our lives because of the things that we are saying concerning to the things of God. Amen. For example, they said there is something that is similar to COVID but is more dangerous than the COVID. It was in China last year when and Eva is in India. I think last week what I say is a case at end. Amen. Praise God. So those things it always told me eba nebevuta but ufunyeni COVID yambetha wathini kanti asiyazi thina ba uba nobebekhonza umlomo wakhe bekhesa into zikaThixo. So izinto bezingafani baziyambulala zimbulala. So abantu abanefika ngabantu bebethetha nje nanjana ngento zikaThixo. Amen. So leyanto because this uqoma mntakaba can thenga iPlayStation qha mina kubeka nje ngihlala pha kumndeni xa kuthiwa lockdown ngikhabe ndipixa andinandaba nayo. You see? Yeyodwa ayisekude ndiqoba hey ezama iPlayStation msinyane ke ngoku yabo zithi zifike za lockdown, otherwise kukho abasebicinga ukufa ngoba bhatala umasingcwabisana. Yabo baniboyika babhala because kuthiwa seyicisha abantu eKZN. Amen. So it will
yento baziplanayo, okay, amen, because they want to anti-trace to abenic ufuna operate. We are going to talk about that, amen. I actually don't have time, bazalwane, Xa amen. sithetha inyani asinalo ixesha. If you are still enjoying this, you are wasting your time, amen. When I was looking what the Lord has done in my life, Uba bendijonga into uThixo andenzele zona, looking at the house, everything that I have, jonga indlu kunye nayo yonke into endinayo, kwakhona ungoneliseki, I was unsatisfied. amen. Amen. And immediately uMoyincele what it is simply because all these things, Wathi zonke ezi zinto they have an expiring date. zinemini All eziphelelwa the cars I ngayo. have, they are Zonke imoto useless. endinazo The azingceli. day I die, that's when apho zobonakala zi-useless khona. Uba nomzekelo uba nofa ngomso zinophela ngoshwaka. Yabona ngoku bendilwa nolukhanyo ngento ezincinci abotyoka imoto icala umzuzwana seyisetyenziswa kuye, hayi into ezininzi kube kusela uba kuthiwa ndikho ke ngoku I'm able to protect zona, amen. But kwakho into ethi ngaphakathi, I'm hungry for serving God, Ndilambele ukukhonza uThixo. amen. All the things that we are chasing, bazana, Zonke ezi uzozibona. zinto Until siziliqayo. uzozibona na mhlawumbe uzoyibona uba You into will yonke, see. okay, you have achieved mhlawumbe half of the things ubuzifuna life in, but you'll feel that ezi zinto one day I'll die kanene, and then uyothini, amen. You'll have zonke into zifunayo, okay, the house is here kuhle, okay, nale unayo, everything is there, but into ethi inye into that you cannot change. There is no man that can change the day of death. Akho mali enotshintsha usuku lokufa There is kwakho. no wealth that can reverse the day of death. Akho mali, akho butyebi. The only solution is to accept Jesus Christ, Isisombululo and you'll die no more. Ubuye ungafi. Amen. So they started going to fight with God. Baqala ukulwa noThixo. They fight with God. Balwa noThixo. Amen. Because before balwe noThixo apha bazalwane, amen, they were not allowed to trust this city. Babengavumelekanga ukuthi banqumle kule idolophu. These people, they were not allowing them to trust. Amen. Aba babengabavumeli And ukuthi they- banqume. They wanted to fight with them. Bafuna And ukulwa then they nabo. pray to God, give us strength. Bathandaza Oh no, ukuthi they uthi fight abanike amandla. with, they fight with these people fought with the Israelites. Abantu balwa namaSirayeli. And then they conquered them, and then after that babe sebethatha inzo zabo, amen, thimba yonke into yabo, thimba mfuyo yabo. And then the Bible says they pray to God iBhayibhile ithi bathandaza kuThixo. before yonke le nto enzeke. They pray to God. Do the same verse 1, verse 1. They pray to God and that, Lord, if you can remember us, we are going to fight these people so that we can get the glory. Yeah, Bathi uNkulunkulu ubungasikhumbula sizawubalwa aba bantu. and God ke ngoku wabaprovide, baphumelela, and then they fight back, babuyisela into zabo bazithatha into zabo, and then they continued the chain. Along the chain, they started to curse God and complain. Apha endleleni baqala umqalekisa uThixo. How many people abacomplainana ngokukhonza kodwa balibali babakhutsha kwinto ezinjani? They can put excuse namhlanje. Into zabo, Banobeka izinto I'm very busy ezingamsebenzi. mna. Yo, for into zikaThixo, I'm very busy. Ubomi ukhamula, Ixakekile. ulife wam come first. The same life wayiphasala lo wacolwa nguThixo. They complain now, bane-complaints ezavelayo. Baba nezililo. Ba-undermine, yabona ngoba abantu xa sebephuculwa. Yabona xa isonka ungenaso siyabaleka. Yeva le nto ndithethayo. Yabona phaa kumkhe kumoshakala isonka ngedwa ufumaniseke ndakwazi uyithenga ilofu. Sometimes i-expirishe mhlawumbi ndifumanise bentye ikota, because iye ixhomekeke lona uba njengoba ndisithenge ndizositya kangakanani na kuloo veki, okanye uba kufike phaa into so Bruce Lee xa ifika phaa kwam ndiyamazi ndimncamile, into yokuqala ngamaqanda esisonga phaa Bruce Lee. Andinothi uve kufudumeza into yokuqala uyayifuna ikofu mfundisi, zinto zikaBruce Lee. So I must make sure that I have eggs, amaqanda mabe khona, ne-loaf of bread, yabo, yonke loo nto, icoke nekofu ugqibile. Bruce Lee andimkhumbule ehlala erumini, kuthiwa uye erumini okanye ucofa iremote, ndimazele ekitchen uBruce Lee, yayibo. So ke ezaa nto uzithengela, but uBruce Lee kasoloko esiya thengelo
ndikwazi uyifumana ke expiration ubusy most in and out. Xa usithi ilofu yesonka chine man seyimosha kanye iyamoshakala ngoba isikhoma akonidi bandiyigcina because seyilofu ndiyoyifaka emgqomeni ngoyilofu yebo because ikhona but bakuthiwa yikho la lofu benzoyitya ngoyinjeya. Trust me. Ndiyayazi obaboma ne ndiyabazi obaboma boba into ngoku uqoma kuthiwa expiration uqoma ube liciko uthi hayi bakho i4 days ibekwe kakade noba ithini senje uba liciko but noyenza once it expire yityi ngoku uyabo but before uqoma hayi kuthiwa umanifona abantu kanene iba i7 days mos ibe extra uyabona and awuyiva laa nto uborongo kwaso because why you are in need. Amen. So iba once into uyifuma ibe too much iye ihle laa nto uyibona uba it is very important. Amen. So this is what is happening to them because into eyisenzeka kubo le the same bread abasilikwayo they were hungry aba bantu babelambile and God provided a bread. uthixo banisonke And then that's ready made. Seza It sesenziwe was baked in heaven. sabhakwa ezulwini. Amen. Because when God is going to provide in your life, Xa uYesu ezawuprovide empilweni yakho, God does not need your ability. uthixo Don't need your money. akayidingi imali. Amen. He will just provide. Uyawuphi Only when you are faithful to follow his instructions. Read that book of Deuteronomy ngixela ngayo ngecane yayiva. But if you don't follow, uba it you are awilandeli cursed. Tena ngeske xa uhlayo but after it you are blessed coming in yabo kumnandi yeah but xa ihlaya ithi you don't follow ziyajika ezazinto it is a curse. So bazalwane, you are not supposed to be cursed. akufanelekanga You are struggling because you don't want to identify where are you failing. You are stubborn. ngoba ufuna You are stubborn to identify. Hey, the day you identify up, nobody offering and tithing, nobody prayer and fasting, nobody umlomo wakho. Today, my feelings. When you feel happy, you don't curse God. When uve ba ingoma emnandi jonga uThixo ngisusa kude sonsuke kuye, but there are times uve upresse koneni. Mana uNkulunkulu umamela. Then the blessing it depends on your behavior. How do you behave? Yabona kodwa abantu ababehave ubona bajonga lo ufuna ugcina ongekho ku right bona ba because xa kunzima hey uyumangala qombe hey sibona igorha nje thina pha hey igorha uqomba uThixo ndi understand hey igorha hey igorha ingo abazalwane asinawo mazo motivator kulonyaka. Obhubha makabhubhi asinawo amazomotivator nawe thina qina yemzalwane qina asi uba ulibhetyebhetye balibhetyebhetye because if the same message that we preach to you uba umyalezo omnye ushumayelayo kuwe ane that message yakubambayo uzapha enkonzweni is not working now, awusebenzi ngoku, we don't have another message asinawo omnye umyalezo because we'll bring the same message. ngoba siyawuza nala myalezo omnye. If it's not working now, uba usebenzi ngoku, sorry ambozixhoma singayi assist sicela mamzanya sinike pha offering imali entambo for uxhoma wena. Ndixelele bazalwane, the same person we preach that you uNkulunkulu zingekho right izinto zi-right umlomo wakho uthi umdumise njalo nasentluphekweni. Now we're going to remind people even in 2025 ngoku sawukhumbuza abantu we don't have another message. Washo umuntu acomplain asinawo omnye umyalezo. sithi amen kwasikubusi sihambe siyoshumayeza abantu thina. Into eseka kule nyaka uba uyafekela wedwa seshumayela thina so wina imiphefumulo thina yasilibazisa. Ithi uba uyafa yifa ungayenza ne-obituary. Amen. So these people, they complain now. Abantu bakhala kuThixo. They are against the provision kaNkulunkulu. They forget that this God unazika ubakhulule under the mighty hand of Pharaoh, the hand that was upon them. Balibala ukuthi lo Thixo obukhulule esandleni sikaFaro. Izinto zika 3 days benziswa ngo 3 minutes.
But they are comparing the freedom, amen, and the bondage that they were in Egypt. bakhompera ukukhululeka kunye nokubopheleleka bebekuko. Likhona bazalwane. Amen. Ndibukele omnye umntana ku TikTok yalila. Young lady umhle lo mntana. Uyalila uthi mna ndiyabuthanda utywala ndifuna ukuyeka, I don't know. Uyalila. Khona abantu bayisela benwabile qomba lo. Abaku December ungathi uyeziholiday kanti uyonxila. Bye konje bese holiday umuntu ebenxila. Fika apha, in fact we are not going to follow people ba mabamphilile njani uJesu. Bizimba yabo. Yesu Jesu okweni. It's none of our business. Amen. Sendaba yethu. Bakulo December ubukule migidi ubukuthi chwi urhabule. Iliso lakhe liyabona. Xa libona ezinsizini, laa nto iboniwe nayo and is recorded. Iyabhala. So you are not living your life because you want to please us. Awuphila ubomi bakho kuba ufuna ukukholisa thina. Amen. Amen. Xa bajonga na nje xa uthe futhi wena uyinto echaza ivesa lapha esikole kule migidi ubusenza i-declaration, I'm blessed coming in. Kwangqoko kule migidi besenza i-declarations, unxile uyipapa wenza i-declaration. Uxelela mna hayi serious, abanye benza i-word of offering nje kule migidi kaDecember. Mina umuntu wenza i-word of offering. Amen. So balibala ne, but we're not there because le verse say ibe mnandi because it make us to revive yabo. Si revival, but I was not there. Bengekho pha. Umoyingcelo uyaniphushela nje because kahle we are sikula moyo ba yava ufuna bavangelo bandiyava yava ninzi umuntu owile kubhaxa uphuma umuthulu ngiya nje ushumayela nina nibona le nto kuyizwe kamoya yava uNkulunkulu ba kubhabha ngono bathi usela ngezulu yava uNkulunkulu kelikamoya ikhona umbonakali bekhona. Abanye baye eGauteng kanti uyobona isidala sakhe baqoma jonga umzuzwana sho wena Joy shomzi you baby zingudu yonguduzana no baby wakhe ngapha eyona zandi lokho yebona babuya abantu qoma yo usuke eKapa usuke eGauteng yabo uyabuya qho ngoDisemba uqomba jonga omnya khonto ngumuntu wakho ngoDisemba. Kubantu ababekela umuntu wakho ngoDisemba. Wena xa ndisemonti yebo uqoma umuntu wakho ngoDisemba khona. Uyayibona le. Amen. Where's Paul umuntu ufaka indondo uyinasike ingcondo. Masiyeke le besingola. So the brazen serpent ane Inyoka yobhedu. so we read ke ngoku kuthiwa uNkulunkulu Moses thatha inyoka uyixhoma esibondeni ithi ke ngoku emva becomplainile ne the murmuring against God. Babeshwabula beshobulela uThixo. Amen. And then kuthiwa ke uNkulunkulu wathumela inyoka zabatya, and then they started to pray. Baqala bathandaza. Xa inyoka that you were biting them. Amen. Uba Now inyoka uyabona le nto ezekapha is the same in the church. We remember ivalue kamfundisi xa kunzima. simkhumbula umfundisi xa kunzima. You respect the pastor xa ubona uba your life is going down. Otherwise xa ku-right useless you take anyhow. Umfundisi simhlonipha uba kunzima. They respected that, but pray to your God because we know you respect your prayer. When you pray, things change. The same people have undermined. Amen. So, some of the problems that we come across, they are just there to remind that you don't delela the anointing. Ezinye ingxaki ezijongana nazo ziye zibe pha ukuze sisikhumbuze ukuthi singayideleli inkambi. Moses umuntu kaThixo. Eva lanto. Okhaya ucwina ngaba abantu athandaza. Abaweli Moses banguwe bawo. Waphila wangedolo. Kwa abantu bamnye. Yeqonda lonto le.
And then he prayed uNkulunkulu kwakuchaza uba Moses, wena you don't understand because you love these people. You know, we have a pastoral heart. Unenhliziyo kamvuyo bufundisi. Amen. So you love these people. Uyabathanda aba bantu. But now you think they were gossiping about you. Ngoku ucinga bebehleba ngawe. No, they were gossiping about me. Hayi They talk bebehleba bad ngawe. about me. Bathetha kakubi So your ngawe. prayer is not going to work. Ngoku umthandazo wakho awuyusebenza. They must work hard Mabasebenze nzima for them to be healed. ukuze baphile. Amen. Because he pray babezothandaza babe right akho nto bayenzile wathi uNkulunkulu usifuna ubona aba serious. Beka inyoka phaa bajonge esibundini ngoba sekhona emagqubusho zothandaza kuphile nabantu abangekaguquki basakushwabulela basakunyevulela. Qha sobona ke ngoku mabajonge phaa. Kwakho into ezingajongiyo zafa. Ngoba uNkulunkulu wayefuna uhluza qomba ngoba khona abasulela abanye. Bona lo mzalwane wangene right qha wasulela into apha endleleni. Wayekuze kungena wayinezigi manje umbona uba wayemfuna uThixo wayefuna isetshenziswa uThixo but unemikhutyana usulele. Moses uzosokolisa uba ubaphanda xhoma inyoka phaa wena. Amen. Ejongileyo izoba trend. Wakho esezipoyizini kakhulu azakwazi utsho. Amen. Now this one this is one of the types that Jesus pointed out to us. Yenye le yemfuziselo uThixo ayikhombe kuthi. Amen. Phaa kwincwadi kaJohane chapter 3. One of this type we see it on the book of John chapter 3 verse 14 to 15. Amen. The Bible says, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. 15 added that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Jesus is the antitype. uYesu umfuziselo. Amen. The same serpent that was there that Moses put in the pole, on the pole. Inyoka yobhethu enyuthixo uye uMoses awayibeka. Amen. Moses lifted up on a pole a serpent. uMoses wabeka Brazen serpent. Mntanami kusengizokuthi man ukhika man. Utye inucleus kakhulu. Amen. So the same serpent now le nyoka yobhethu inye that Moses lifted up on the pole, uMoses awayibeke epalini. it was the antitype. Who is Jesus? OnguYesu. So during that time it was, we just saw a shadow. Ngela xesha yayifanekisa. In the New Testament KwiTestament entsha it is revealed. iveziwe. Amen. Siyaboneka when it says Jesus in the Bible. So Jesus didn't appear in the New Testament, bazalwane. uYesu akavelanga kwiTestament entsha. That serpent that was lifted up on the pole, Le nyoka yobhethu yabekwa epalini. it was Jesus YayinguYesu lifted up on the cross. ebekwa emnqamlezweni. Amen. Amen. That Jesus lifted on the cross. uYesu ebekwa The Old emnqamlezweni. Testament is a shadow of the New Testament. iTestament endala Isizithunzi. isisithunzi seTestament entsha. Amen. Now the Israelites were sinful AmaSirayeli ayinezono. and were murmuring against God. Ayeshabula ngoThixo. Amen. When you start go chapter 1, go verse 1 apha kule numbers besifunda kuzo ne. As judgment, serpents were sent among them. Iinyoka zomgwebo zathunyelwa kubo. They were sent among them. Zathunyelwa kubo. Sometimes you think it's the devil that is fighting your life, that is destroying life. uNkulunkulu can send the serpents. Ngamanye amaxesha usicinga ukuthi nguSathane odestroyayo kodwa nguThixo. You are dying, you are sinking. Uyafa, uyatshona. Kanti uthandaza uNkulunkulu athi njengoba mthandaza uNkulunkulu uthi ndinguSathane ngoku. Because uthi wena lo Sathane wenza izinto bombami ndiyamkhalimela uthi uThixo uthi ndinguSathane ngoku. Endaweni ucela uxolo wena uthi ndinguSathane. Uyayibona ndina?
uyadukisa ngathi lo Satan ndiyakukhalimela yo fa Satan life inamphuma uNkulunkulu lithunyele ndim so you uthi ndinguSatan. The reason thina bazalwane we pray wrong prayers sithandaza imithandazo because we engeyiyo don't want to take the blame. kungokuba sifuna ukuthatha. Before you curse God, you must first check where you have fallen. Noqala uthi ngokuthi wephi. Because you'll pray a prayer that is cursing God. Because sometimes God allowed the situation. Ngoba uThixo ngamanye amaxesha uyayivumela isimo. Before you attend the situation, Phambi kokuba ujongane nesimo. before you go to your prayer closet, Phambi kokuba uye ekhusini. identify what kind of a problem that I have. What is the cause? Jonga qala intsusa yengxaki. And those who are full of the Holy Spirit will be able to identify that this one Abo bazaliswe ngumoya ongcwele bawukwazi It is the ukubona word of ukuthi God. lo Amen. inyoka kaThixo. Amen. Praise God. Ingqondo kaThixo. And you are full of the Holy Spirit. You'll know, immediately when you have the Holy Spirit, you know, oh, that is this one of my sins. I know. Xa ugcwele ngumoya ongcwele So when I'm uyabona going ukuthi to lo my sisono closet, sam. I no longer cursing the devil. I just repent. There are things that they are waiting for you to repent, not to curse, not to complain. You complain instead of repenting. Zikhona izinto ezisilindeleyo ukuthi siguquke kodwa Imithanda ziyahluka bazalwane. Amen. There are prayers that you must supposed to pray in the closet. Ikhona imithandazo oyithandaza ekhusini. There are prayers that you're supposed to pray as a troop. Ikhona imithandazo oyithandaza nabantu. There are prayers that you're supposed to pray for people. Ikhona imithandazo oyithandaze And nabantu. public prayers. Imithandazo yaphandle. There are prayers that, for example, if I call you to do intercession, Uba ndiyakubiza uzothandazisa. you cannot do a confession. You are confessing. Yeah. You are telling us about your weak points. That prayer is not going to benefit us. We need a prayer that will bless us at that moment. Ngumthandazo uzosikelela Your ngalamhla. weakness, telling us about your weakness is tell us that you are weak more. Usixelela kwakho ngobuthathaka bakho kusixelela ukuthi You have failed to tell God your weakness in your closet. awukwazanga umxelela uThixo ubuthathaka Now you bakho act like a hero. ngokuzenza iqhawe. Wrong prayer. What are we going to do? Because we are also failures. Ngoba The nathi one who's going to singabe fix your life is the one who's supposed to tell him in the closet. Go and tell God your weak points and come here and encourage the church and lift the church up. Because the moment you talk about your weak points, you are killing another one who's weak. Xa usixelela ngobuthathaka bakho ubulala omnye apha enkonzweni. Utsho ukuthi abantu bayama be weak. Uyandazi Thixo sibhatya zoko uNkulunkulu. So kutsho ukuthi ke ngoku those we are preaching about so that the saints must be strong. Ngoku wena sibhatya sime apha. Why not come to tell you have failed to pray? Awukwazanga ukuthandaza. We draw strength in our closet Sifumana amandla and we are naked in our closet and say, Lord, you know me. uthi Nkosi uyandazi. Fix me. Ndilungise. And then God will fix you. uthi And then say and send you again to the battle. And amabhandesha wabotshwa ngokuliwa abotshwa khusini itsala ijoni. Kukho nogqirha babali. Akuthiwa balidubula etsala lisalungiswa lifaka amabhandeshi. Liqwayo ubona film liqwayo. Amen. Ngoba ukwazi uxwaya abantu kanti usenembulo emilenzini uzoxwaya njani? You must know the prayer that you're supposed to pray in public. wazi umthandazo mawuthandaze ekuhleni. The prayer that you are praying in public. That's why netangs uyayiqaphela. There are verses ufanele kungathi kuthiwa lo uthetha izilwimi ungabikho toli makathi cwaka. Why? Because as benefit the church. Kuthi ukuthi there are tongues zakwi-closet ezakho. Zikhona And also there is izilwimi prayer kwi-closet. khona umthandazo Xa wasekhusini. bethandaza kome hey lo mzalwane akathandazi lo mzalwane endlini. Usenokwenzeka endlini uyacela indaweni bathandazele le nto ayicela uyokufikswa ngoku. Ufuna ufikswe xa kufuneka esebenzile ngene feel khona afuna ufikswa. Endlini ufuna imali ufuna imisebenzi. Kanti leli xesha fanele ba uxa isendlini ucela ufikswa ngalo. Asiyeke enye imini lempa. Amen. So
kwathunyelwa inyoka, and then when the people tried to Moses for aid, xa abantu bekhala kuMoses befuna uncedo, God instructed Moses to construct a serpent of brass. uThixo wathi ukuthi kuMoses makathumele inyoka yobhedu And lift it up on a pole. ayinyusele Amen. esibondeni. I'm about to close. I'm done. Amen. I'm done for today. So, immediately when betyaza zinyoka uNkulunkulu, because Moses prayed and then God answered the prayer. Moses wathandaza uThixo wawuphendula The answer of umthandazo. God is not the answer that you have waiting or you have expected. Impendulo kaThixo Because asiyo they are still in lokulindile pain and they are dying. ngoba basenhlungwini futhi uNkulunkulu indani bayafa. ba God does not attend this. uThixo ayijongile. So iqhiba nini uMoses wakhangela iPaul sezohunjelwa lena ukucela uthando ngantweni igangathele ngamatshe zisifa. God is not going to answer according to what you have expected, bazalwane. uThixo akazuphendula Even ngale this ndlela year, ngayo you nakulo can pray for nyaka a job ungayifani kulo nyaka kanti Ungawuthandaza akajonga umsebenzi. ngakho. Zonke uzohlela zonke izinto kobomi, you will always fail until uthi let your will be done. Uqebile ke uthi uzomenjoy lo mayenze nyaka intando ke. yakho. Uzomenjoy lo nyaka ke ngoku. When you just allow the will of God, your prayer must be in line with the will of God. You Umthandazo will wakho enjoy ube 2025. mawusondele entandweni You will be kaThixo. frustrated if you want to invite God to your plans. Uyawufratheka uba ufuna ukumema You are uThixo inviting God to say, come. uthi kuThixo yiza. Amen. All your plans, you're supposed to put your plans away Bufombe inhlelo zakho and uzibeke allow the eceleni. plan of God. Uvumele intando There is kaThixo. a plan of God that is waiting for you Likhona icebo likaThixo while you lekulindileyo. are waiting for God to do your plans. Ngoku ulinda uThixo wena ukuthi But there azokwenza is a kuhle. plan of God. Likhona icebo It seems likaThixo. difficult when you look at. Lingathi linzima It xa seems ujongile. impossible when you look at. Lingathi alenzeki xa But at the ujongile. later stage, you will see this plan was working. Kodwa phaa phambili uyabona ukuthi All elo along this plan was belisebenza. working. Amen. Uyalibona ukuthi Praise lalisebenza. Now, all that was necessary was to look. Oko kwakudingeka ukuthi bajonge. Amen. Even they want God to heal them now. Bafuna ukuthi uThixo baphilise ngoku. And bayibona yona into ilula. uThixo funenza. uNkulunkulu wathi look and live. Wathi uNkulunkulu jongani Look and iphile. live. Jongani iphile. It does not need to be ndithi ndifane no Peter and John. Ndithi the golden silver I do not have in the name of Jesus. Rise up, don't rise. Just usenza amehlo ngakusenzi nengalo. Uthi ujevelele kule. It's so easy. Ilula. It does not need Moses to say rise up. Ayidingi uMoses ukuthi Wona athi phakama phakama. ndoda sunikeza uthandabuza. Noba uyathandabuza qhaba ujongile. Andivale nithitha. Ngoba uThixo this time uyazi baba bakhona abantu abayinothi makuphakanye baqomba hey jonga andamandla. Omnye bona xa sekuthiwa uyayazi ba xa ndiphakame ngohlobo babhlungu kule ndawo noba kuthiwa phakama kanseyimkila pain ingqondo yakho seyide ya program ba ubakhe ndathi uyayiavoid into ukuthi wayiqonda Thixo maziyeke imizimba ijevele njalo. Amen. Eyona eminye imilenzo ingayiva xa utyenyoko uyiva jonga ijengelele uyayiqonda kwejele kathi ayeke njalo Moses ungasoka sibanitsi aba bantu awungeke uyigqibe beka nje inyoka kumuva mehlo ngoba inyoka yona noba ityile pha esithendeni yatya engalweni yatya kwindawo etya kuyo kodwa into engatyanga kuyo ngamehlo ngoba uSathane uyathanda uvalela iqala alibale ngamehlo. Praise God. Encwadi yabaHebrew chapter 12 verse number 2 phosana amehleni kwimbangi nomgqibelelo kolosini ngoba uSathane uzozivalela izinto avala imilenze avala financial avanda kodwa amehlo oba siyibone indlela ngeke ayivala athi ime kwela cala athi ndimi indlela ndimi ubomi. We're able to identify the way. Siyakwazi So ukubona indlela. when the devil closes ifinances zakho, Xa uSathane evala amen, imali zakho. attacking your body,
Don't allow him to close your eyes to read the Bible. Because the Bible is full of the promises. Dikhona kodwa bazalwane. This Bible is full of our promises. And these promises are not for others. This is our promises. We will be blessed coming in and coming out. Amen. We're not the tail, but we're a head. Amen. Those are the promises that are spoken upon our lives. We were blessed before the foundation of this world. Amen. So don't allow him to close the eyes, because ngexesha le uyibona izovala amehlo. Sumiyeka vala amehlo. Ayiqiniso ngathi njengoba sikhonza qoba into esiyenzayo beqonqa. Ngathi iyadika lento. Ala stage sizathi yi1. Eyona bakhe bathandaza. Bakhe baphuma bojikeleza indonga zeJericho kwajikelezwa oqala the first day. Indonga zinohlobo nobekho nqo. Kodwa bazalwane sasikhokhela inkokheli yethu kodwa imbanqo le. Ucazi ngawo izindonga wena. Yakhaje le chef kodwa masikeleza. Uyayibona lento le? Qathi othi umuntu aqoma uthi lo muntu singa driver neBenz. Chifondeni ngone data ngo. Kodwa masikeleza. First day and then the second day. Usuku lwesibili. They are doing the same thing. Babesenza into enye. Bonke abathi umsebenzi wase ngaphambili. Unina la sebethele lena kasikaphangeli nje. Bonke abafuna uvulela incango mabazi. Abakhula mabazi. Hey! Ndiyanibene faith esimanga. Now they continue. Baqhubeka. Bayolala ne. Eqonde ebusuku qomba uqanqoko lezo zobina la ngibhaqa. Nakusasa. They are not counting. Kodwa babali. Because you are going to the 7th time. Ngoba siya kuxesha lesixhenxe. On the 7th time. Ngexesha lesixhenxe. They were doing the same thing. Babesenza into inye. Kwanoma. Kwafana. Kwathiwa today do it 7th times. Kwathiwa namhlanje yenzeni kwesixhenxe. And the time they were turning around, they say, oh, it's the 7th time now. We've been doing this, and then these walls were very strong. The gates were strong. Gates are strong. Amen. All their prayer needs are inside. Everything they do, they are inside. But by the look of, when they were looking with the naked eye, no one is able to come out. No one is able to enter. The gate was very strong. And then you are telling me, Pastor, I must just move around without a caterpillar. Telling me that I must turn around. Ebazalwane, ngathi uvuza imali yaho xa ithetha. IBhayibhile ngoko immediately yabona ngelixesha wamuva ibona kwenzeka into kanti in the realm of the spirit there is a caterpillar from above. Because according to them, it's been years praying for the same prayer point, but things seems not to change, and the walls are still standing in front of me. I am feeling the same pain after the same prayer. It is the same pain, but the days are not the same. The days are not the same. They turn around. The Bible, after that, seems like they are normal. The pain is still the same. The struggle is still the same. But in the Bible, why suddenly? Because God is not going to change your life when you are expecting Him to change your life. He will change your life that day. Amen. The day ubungaluka he can't lindele nto bakho kwenzeka into namhla. Utshintsha ubomi bakho ngemina eyi1. Complete kuphelwe yonke lanto. Ube inhliziyo yakho ibe buhlungu ngamazwi owathethile. Qoma hama ndalithela ntoni lento. Yayikhona into ethi uThixo unkotho behind lento, but ingxaki umlomo mama ebethetha rongo. Because sizosola ngenyuwe ngalendlela lithetha ngayo. Sizasola.
iBhayibhile bona njebejikela bava ngobhuma. Uzova ngobhuma. Amen. Ngexesha wena ubhizi ujikeleza kanti kunobhuma uNkulunkulu wenza izinto ezothusayo. Praise God. Hey, I missed the revival. I don't have to preach. I'm teaching Amen. Amen. God, that the revival is coming. Amen. Now, so all that was necessary was to look and live. Amen. There is no man or woman living who has not get the poison of the serpent bite. Amen. Yekho umuntu ongazange afumane ukulunywa kwenyoka. Now what? Taking it to the New Testament, everyone unawo amazinyo enyoka. Unga-acting ngathi perfect. Amazinyo enyoka. Uba unosuswa uChristu apha kuwe, singakubona ba ungubani. Amen. Shumayela nje khona amazinyo enyoka, sincedwa kunxiba lengubo. Athi umhlabe lengubo le ivela phi isuke ezulwini. And njeba singafuna uye kukhonza so ikubona amanxeba. Asehlelele lonto ngoba uthi umkhonzi kaThixo uthi nani niyanishiya John uthi kuwe singamka siyephi. Ngoba ubuze bethu bufihlakala kuwe. Amen. Praise God. Now what you must remember, bazalwane, we are sinners under the sentence and the shadow of death. Singaboni phansi kwesigwebo futhi. Amen. And the shadow of death. Phansi kokufa. Singaboni phansi kwesigwebo nethunzi lokufa. Singaboni phansi kwesigwebo nethunzi lokufa. Romans 3 verse 23. Amen. It is on Ephesians chapter 2 verse 1. From the Ephesians chapter 2 verse 1. Well, I'm praying bazalwane. I'm sorry for taking long. Amen. 1. Nani unidlise ubomi nifile nje ziziphoso sizipho. Ndanam khawufunde kaloku. Nani unidlise ubomi nifile nje ziziphoso nazizono. Amen. Nifile ntoni? Ziziphoso nazizono. Ipoison. Iziphoso, izindoni iziphoso. Ane zi-mistakes. Isono intoni? Ukungena kwinto umoya ingcwele kunqanda uyenze. Le nto uyava kodwa njengoba uyenza le nto kukhona hayi uthi hayi. Yebo nto le i-mistake yinto efana loba mistake into ungayiplaniyo. It happens so fast. Yenzeke eqhubuliso. Yebo nto le. I want to make an example. Funa ukwenza umzekelo. Masithi kubekho umuntu okhaleze, masithi kubekho umuntu omgilayo noba kusemoto. Xa uguquka umgile ngengqiniba. Athi umgile ngqiniba akutsho ngempama. And le mpama lifanele khaye bekhaya ingxolile. Yona impama ingxoleyo mangabikho umhlekayo ngoba uyenza kuliwe umhlekayo ave and ezantsini zithi cwaka. Kanti kuthe cwaka kanti uthatha la mntu uyayiboosta into yokuba kungabethwana kula nto. Serious. Ungaza nje ukuthi yona lamba ukwazi kayi buhlungu qhaza. Uthi mall ukuba khona empress emall nje. Ngoba khange bebuhlunga ne. Cha kubekho ichephezo. Yabona nsini irongo lonzi le. Ubone umsindo ekhawuleza utheni uyolwa namuntu kanti umbetha ne umonzakalisi. You are not supposed to do that as a child of God, ne? Uphinda realize ba hey sekonakele I was wrong. That's a mistake because you never planned that. Ba khona abantu abaplana yabo aphume apha lo muntu unomuntu akanikwanga mali lo muntu uqumbele imali yomnye umntana. Yo mantombazana akamthethisi ngemali yakhe
uyombethela imali yakhe. Juha kodwa nina nanisukaphi? Umuntu uqumbile qubela imali yomnye umntana. Eyolele. Khayino bana kamtshadile umyena kumqubela imali yakhe. Uqumbile abendlini imali yakhe yomntana. Yabona abanye bakwazi ke kude kucaba bona bayananzi babone bona xa befuna ipafu. Yabona xa besifuna ipafu kule kwezindawo xa bethethayo. Ikhotha ihlala emfazini wami. Ufuna amen lo. Ufuna uyayazi abantu abagcwele apha abantu ababhinqileyo kuthiwa yo uyayibona lento inje. Uyayibona lento inje. Ngoku ngoku yonke lento obanjwa kwempumlo uyisula kubantu bonke asifanani benkosi. Hayi bangcwele so discuss, it's not an open discussion ndiyashumayela. Amen. It's not an open discussion. La nto singaboyenza. We'll have the open discussion oyithanda nto nifana ku ladies lead. Amen. So bona yonke lento yenza ifuna kuthani yenza umuntu wonke. Uyayibona lento le. Mna andithi bandinjalo mna. Bandaza abantu umuntu hayi. Bathiwa umama uzabesana upha yina 3.5 man last week up. 10 mamzanye manje. Ube ndothatha amawele manje. Ufika imali etriple ngifuna kunika yona. Khumbula. Lapha ukhuselo. Kuselo nabo 6,000 loop le victory. Yebo. Praise God. So andingomuntu njalo. Amen. Andithi manje kodwa uyayibona umuntu aqumbele. Enye into masiyeke le nto bazalana. It dependa kumuntu necouple yakhe. Amen. Kodwa ke kubalekile that the women that were raising. That's why bazalana yabona ubulele ngento. Yabona wathi ndifundisa bani ngamaqolo. Ndiyayifundisa why but you notice masijonge le nto ndivumelana namadoda. Amadoda abulala abantu abhinqileyo ngabathi ndikwenzele ABCD. Uyaqapha wakho wava igqolo wena kuthiwa libulela umuntu obhinqileyo. Because lo muntu uthi uyathatha omnye umuntu ngo abana ndikwenzele uyoxuthana newive asinadrama thina. Xuthana iwive xuthana ifone entoni. Uyabona xa uyisebenzela into akho nomuntu onokugezela. Yazi ba ifone yakho le, imoto yakho le into endidibasayo kulothando. Noba uyageza ngabe xuthi iqomo ufanele ubuqhelo hamba ngejeep ngoku sewunenhlolo uhlinga itaxi apha enkonzweni. Qhelo hamba ngequkunya kuthe koba kubi kwamukela kuba awusafuna ukhonza ngoku. Uyayiqonda ubudla kotya kwindawo ezithile sesibona nawe sokuncinda izibindi apha highway. Uyayibona loo nto le. So it depend kuni bantu babhinqa andiniforce but xa ufuna xa uzibanisa nto indoda subone ATM bona ihusband. Kucaba ulazy akho okwazi nozama uba uyinto ecasa ba uhlele endlini zava ngoku. Kodwa ngoku bunantsika ubungakabi namyeni uphanda. Yebo umuntu ophandayo ngoku zava. Yabona abantu oyibuyisela back lanto. Yabona abantu oyibuyisela back. Ndikunika itip nje. Xela umuntu unododa abaneliswe ningabo abantu niyathetha bosina qha amadoda awathethi qha neliswe. Umuntu indoda iyambona umuntu obembone edibene naye enjani. Ngoba khona life yakho ukutshintsha. Yebo. Yebona ngoku umuntu wonke umuntu ufuna ukutshada uyazilungisa. Most abantu abatshadileyo abasazilungisi ngolahlo. Ukumqaphela umuntu xa isehlukene nendoda yakhe indlela aphinda azilungisa ngayo. Athi ubuyile ngokubuyiswa ngokubona la nto yayimtsalile. So that is why ke ngoku indlela owenza ngayo. Uyabona lo. Suthi xa uphinda sewutshadile urelax. Ngoba abanye athi umuntu uthathiwe. Uthatha umyeni wakhe. Zizinto ezenzeka thathwa wemka nomuntu. Kha kuzibuze wona ubunganxibi uholomisa oskipa ogqophokileyo apha endlini. Yebona and ke ngoku nathi ke into ethi uthi apha kuthenza uba nincebela yena kwathi but ekugqibeli ukuthi ufuna into indoda life yakhe. Amadoda design ngolahlo la nto bebeyibonile uba ibeyitsalwa zinwele zakho ucabanga ngoku uthethe nawe emntakabawo uyinto ethanda iwivu ngoku. And ke ngoku uzobona ke ngoku omnye ngapha unenwele ezinhle.
ngoba yena yona abantu ababili once you identify into ethandwa xa utshatile ngumyeni wakho, make sure uyibhuti la ayibhuti uba uthandwa ungumuntu uyiqoma xa iphekile uyambona uba nemood yakhe iba right xa iphekile. Yekane izinto zonantsika abantu bathatha badwaba apha khona omnye bedwaba keep on moving ntoni ebedwaba abagxeka abadoda abantu baxabana nododa anyazile bagqiba watshata wabashiya bodlukene bona amadoda apha. Abantu ba-advise yena mntana ufuna ilaki sazijokela abantu bayithatha serious into umuntu athi andenzela nto mna ndamthi bathatha zonke advice bazenza zabalungela ngoba umntu yena ebekudwaba kube phambi kwefuni utshatile ngoku baphuma amazwe. Never take an advice from someone who's not saved. There are biblical principles and everything is designed is in the word, not on TikTok and Facebook. Amen. I am the way. So the only thing ezosilida, in fact nangoku phambi kwasivalo wonke umuntu ofuna utshata uzomthatheze sinentambiso yothandisa abantu abafuna utshata kwenziwa ndinento amen. Just be just be honest. I'm going to tell you about the things singabantu amadoda that we like. Umuntu oyidoda akamfuni umuntu too serious. Umuntu too serious. Solo kuthola ubuso. Amadoda oyika yebadoda sibona izinto ebethwa amadoda. Akekho umuntu ohlaza nomuntu ongamazi uba lo mntana lo kanti unqanqa nebhoso bazomqambela lo. Amadoda amthanda umuntu friendly. Yabona? Soloko unwabile. And amthanda umuntu othanda uba clean. Nongekho lezi. Yona umuntu ongidoda akakhathali. Njengoba ngakhathali nje utshata ngoba umuntu uthi shi wena uthe ungazenzela izinto. Utshata ngoba uthi kubona bakho kuhle wayemkhangelela umncidi. Uyazazi na wendala ulezi. Xa izoba izihagu zombili lendlu kenkulu. Uzokhalaza vele ngoba bese sisihagu by birth thina. Utenza izihagwana lo. Amen. Sizidot. Yebona uba yabona bakum xa sendidiniwe ukuba ndidiniwe phuma vele ushumayela uphinde uphume uyosebenza ubuye udiniwe ubumkibini yonke. Ikawusi ngiyakwadona nayipani nxa ngaqada kusasa idibane qotshinga udini ngomfuno lomathu uyabona kawusi idibane nayipani uyabona ezanto eziya xa usithi ngapha uphuma ngapha jini hathi andamanisiwe apha phezulu kweplus. So immediately kanjani ufuna umuntu ayazi ba kunalo muntu ungelela wasakhuquke. There is no point. Nathi enye into esifeyila kuyo, we don't know ba we're there to help, we're there to close the gap. Then if you are going to fail okanye uzozibona ba uyohlakala, divorce, those are the small things that you don't identify, they cause divorces. Bela mntu afike phaa emagalini eziphunzayo kukho into enjinji irhuqa ngetray uyabona uyeva laa nto leya imane nje umkhuba nezinto apha kuqome hey naxa itya imane usebenze nje uyabona. Those are the things uthi madoda awik bazalwane. Once you submit uyenze week, and if you fail to submit forget. Nina nibambe ezidansika nina nimahlelo konto yabo. Who fail to look at you. Amen. So uyabona into yokumaintaina ilanto ke ngoku into endinoze ndiadvise em suqumba president uthena ulahlwe ngibani futhi. Ilanto ke ngoku endizoyiadvise Bruce Lee madoda. Ningaze niqala into ovula icala. Vule licango nkosikazi benu xa nje ngaziyiqali ngoba mhla wazothi uphuma udini apha enkonzo kanye mvuse engalivuli uyogcifana kunomuntu khona omvulela because umuntu obhinqile wamqhelisa into maintain. Uba uqala uthi good morning baby umphathele ikofu mhla wazo wayenza nomuntu kuye la seyiprogramile and uqumbe imini yonke akazutsho ukuba uqhubele lo kanti awuyenza ikofu ungayiqali into ongazuyifeza. Andikho apho
So bedingene kuleyo. Amen. So uRomans 3 verse 23 uthini? Kwezinye zeBible study zothetha ngezinto bazalwana. Amen. I will advise the church partner, especially ladies. Amen. Because we need this information also. Amen. We need this information. Usima ubecela umthandazo ufuna umtshado bazalwana. Hallelujah. Ufuna ntoni? Phakama sima bakubona. Xa sizamile umzalwane. Xa ungafuni ukuphakama ke ngofumana uzalwane umahla nangiya hlala phansi nceke. Amen. I believe njeba umile ikhona intombazana inhliziyo iyajamba. Yeva. Ngokuphakamisa nje ndithe kuyintambiso phezulu. Ngophama kwakho khona lizokuphuphisa ubonke namhlanje. Ndicela lonto wazali size kum usimo ready. Amen. Ngophila uphakame nceke enze yakubona nasekofini. Iyaxoka lo. Hlala phansi nceke Thixo. Amen. All right. Romans 3 verse 23. 23. Yeah. Kuba akukho kwahluka kuba bonile bonke basilela eluzukweni Yabo sonile sonke. Amen. So brass in scripture is typical of judgment. Ubhedu esibhalweni luphawu lomgwebo. Luphawu lomgwebo. Amen. So when enye into abazimakhe sijongele nantsika ne lethi ubhedu intoni ubhedu ane enye into efuna si understand zonke izinto yabo ubhedu indantsika it's like ukumixa ikopa ukumixa ikopa yabona ikopa nezinc yabona la lokwenza izinto uyimixe lanto enje esenza la nyoko bhedu nje it was so strong yayinamandla kumixwe ikopa ne I don't know ubalenza ngantoni izinki kodwa ikopa emixwe nezinki uyayibona so I don't know ba izinki lithathwe lenziwe ngantoni lona kodwa ikopa emixwe nezinki then lubhedu olia sivene bantu benkosi and then ke ngoku so the serpent of brass speak of judgment. Inyoka yebhedu ithetha umgwebo. Amen. That you must know. Amen. Masiyazi lo. Christ was judged in our stead. uKristu wagwetywa egwetyolwa thina. 2 Corinthians chapter 5 verse 15. Uti, and he died for all, that those who live should not longer for themselves, but for him who died for them and rose again. Mamelaka bazalwane, this scripture, you must apply this scripture this year in your life. Mawusenze esisibhalo ukhankalaza ufunde esi scripture that he have died for you ukuze ungaziphileli. Galatians chapter 1 verse 4. Who gave himself for our sins that he might deliver us from this present evil age according to the will of our God. Owazinikelayo ngenxa yezono zethu ukuze asinyothule kwiphakade elila ngoku lingendawo. The serpent on the pole stands for judgment. Ubhedu elusepalini luthetha umgwebo. And antitype gives us judgment. Umfuziselo sinika umgwebo. For Christ on the cross was judged. Ngoba uKristu emnqamlezweni wagwetywa. A look at the serpent on the pole brought life. Ukujonga kubhedu epalini kwazisa ubomi. The serpent brought death. Ubhedu lweza nokufa. Amen. Inyoka yeza nokufa. But the look brought life. Kodwa ukujonga kwezisa ubomi. Hebrews 2:12 verse 2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen. So look at the serpent on the pole brought life. The serpent brought death. Yabona inyoka inize nokufa. But look here, this is nokuphila. Amen. The same serpent. Inyoka enye. Amen. Yayibona
Yona, if the serpent bites you, uba inyoka iyakuluma amen, it will bring death upon your life. iza nokufa phezu But a kobomi look bakho. Kodwa ukujonga will bring life. kowusisa ubomi. Nikhona abazalwane. Amen. The look brought life. Ukujonga kwasisa ubomi. Close your Bible, you are praying. Amen. So it is very important not to change your direction. Kubalekile ukuthi ungajongi indlela Don't lose focus. Because ungalahleka the look brought life. ngoba ukujonga kwasisa ubomi. Amen. It seems like it's difficult in your life now. Bonakala ngathi kunzima ngoku. But the look will change things in your life. Kodwa ukujonga kwatshintshisa Yabona bazalwane, most of us are struggling because uthetha Satan ube i-attention yakho. siyasokola. You are no longer focusing on the serpent. Awusajonganga kunyoka. Because others during that time, the time the serpents bite them, Ngela xesha abanye inyoka they focus on the pain. bajonga intlungu. Ouch, yeva? They are focusing on the pain. Bajonga intlungu. But God instructed Moses, Kodwa uThixo wathi tell the Israelites not to focus on the pain. xelela abaSirayeli ukuthi angajongi I do intlungu. understand that they are feeling a pain. Ndiyayiqonda ukuthi But the babuhlungu. solution is on looking on the serpent. Kodwa isombululo kukujonga The inyoka. same serpent Inyoka enye that brought death eyeza is the lokufa solution for sisombululo the problem that they are facing. kwingxaki abajongene I'm nayo. praying. Ndiyathandaza. Father, we thank you. Give the praise. We give the glory. We thank you for this service. Yabulela. Utekwa lapho nathi. We give you the praise. You are worthy to be praised.